Evet. Can dostlar, bizim de bugün oğlumla iftarımız böyle. Anne. Annem. Ezan başladı çabuk. Evet. Hadi. Ezan başladı. Evet diyeceğiz Dua şimdi. edelim. Hadi et annem duanı. Söylesene. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Telefon. Telefonu bırakayım. Tamam, göstereyim canlara. Böyle çorba yaptık can dostlar. Arpacık çorbası, zeytin, peynir, soğan dildim kendime, limon, ekmek. Suyumuz da var. Suyumuz nerede paşam? Suyumuz da burada. Allah ne verdiyse oğlumla ikimiz. Amin. Güzel oğlum benim dua ediyor. Allah ne verdiyse orucumuzu açıyoruz can dostlar. Allah herkesin orucunu, rızkını kabul etsin inşallah. Evet annem. Hadi sen de aç bakalım. Bismillah de. Anne yapma. Hı? Anne dediği yap. Dediği ye. Kendin gibi ye hadi. Tamam. Hadi bakalım. Dediği ye. Kedi gibi mi? He. Aa, Hadi söyle. kedi gibi ye. Sıcak ama yanarsın. Acık soğusun. Biz yiyelim can dostlar. Allah'ım hepimizin orucunu kabul etsin inşallah. Kurban olduğumlu Rabbim. Ya burada ne oluyor ya? Hızlı yap. Dur ben yapayım oğluma. Anneciğim. Can dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tamam akşama. Mutfağım dağınık. He? Tamam. Söyleriz şimdi. Olur. Sen şimdi yemek yedin ya Refik. Tamam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz can dostlar. Ben seni doğru istiyorum. O ne lan? Yaman ne ya? Dur söyleyelim o zaman. Tamam. Bekle. Şurayı toplayayım. Yaman biz izledik biz. Biz gidelim. Tamam. Olur. Toplayalım buraya gidelim. Yaman ne toplamadım. Burası toplanmadan gidelim. Yaman Temiz bunu kaldıralım. ne ya? Refik'ten video çekemiyorum artık can dostlar. Büyüdükçe akıllanacağına büyüdükçe deliriyor. Yaman ne toplamasın ya. Ney kapanmasın? Ney kapanmasın Refik? Ne? Ney kapanmasın? Dönerci kapanmaz açık. Ya. Yaman gidelim hadi. Tamam burayı toparlayalım gidelim. Aman. Aman ne gidelim. Bulaşık makinemi yerleştireyim. Yaman ne ya? Canlar bacılar. İstiyorum. Su. Su içeceksin. Vereyim anne. Anne sus ya. Hadi susadım. Ah. Tamam. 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 Baba. Öksürmekten şuralarım çok ağrıyor. Şu yanlarım. Can dostlar. Vallahi. Ama şükür bugün biraz Anne nerede patlıcan? iyiyim böyle. Anne nerede? Anne. Yıkanmamış. Ha? Yıkanmamış diyor. Ne? En güzel tableti de alsam, Ne? çirkin tableti de alsam böyle bu makine hep böyle sorun yapıyor. Anne. Anne. Ben çalışıyorsa oynayabilirim. Birazdan. Hı? Birazdan. Neymiş o? Anne neymiş o? Telefonu kendi telefonu amcası ona telefon verdi. Kendine telefon aldı diye o telefonu beğenmiyor beyefendi. Benim telefonumla oynuyor. Bu yüzden ben de video çekemiyorum. Yan dostlar. Telefon ne kadar yasaklasak da anlamıyor. Düşersin. Telefonu elleme oradan. Aramam. Sakın telefonu elleme. Anne ben kuşa bakıyorum. He? Kuşa? Kuşa bakıyor. Aha. Tamam.
Sen kusama dedi. Sağlamadı ki. Hı. Sen kusama dedi. Hı. Ben kuşa bakıyorum. Şu bardaklarım yıkanmamış. Onları Sıra biraz kuşlar. şey Bak. yapacağım. Anne. Anne. Neyse. Sıra kuşumuz. Yavrusu ölmüş yavrusu. Yavrusu ölmüş. He? Nasıl ölmüş? Nasıl Ölmemiş. söyledikmiş? Ölmemiş anne. Yavrusu zaten var. Ölmüş bir için var. Burada. Evet. Bardakta hiç sevmedim. Çağlar Böyle burada. kalın Kızı şeyler. diyorsun Çağlar. Kısırmış. Hı. Bak. Şurada. Evet evet. Şurada şurada. Tamam, sen konuş söyle. Açıyor. Anne. Hı. Kuşa yok burada. Gelirler şimdi gene. He. Hadi aşağıya yap. Hı? Ay çok yüksekteyiz. Çok yüksektir. Hı hı. Evet, çok yüksek. Nasıl çok yüksektir? Sıktığım şey beyaz sirke, Hadi. demestoz, Kana kuşa nerede ya? ondan sonra parlatıcı, bulaşık makine parlatıcısı. Böyle karışım yapıyorum. Ben Karbonat bir de. Su. Onu sıkıyorum böyle. Sen diye. Telefonum elleme olur mu anne? Tamam. Sizde neler var can dostlar, neler Anne. yok? Anne. Sabah burada dondurma yap. Olur. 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 Hadi. Ne? Sen bu dondurma yapacaksa. Dondurma değil annem o. Dondurma mı o? Bak bakalım ne o? Ananas. Saçmalama. Ne o? Hmm, Doğru söyle. Ne o? neymiş o? Neymiş o? Bak. Hmm, patlıcan. Ananas. Hayır. Ananas. Turşu annem o. Görmüyor musun sen onun turşu olduğunu? Evet, su. Evet. Aha, bildim. Su olarak. Siz ne yapıyorsunuz can dostlar? Neler var, neler yok? Akşama dışarıda, sokakta Hı. yemek verilecek. Köşede bir dönerci vardı bizim. Hala var yani de. Oranın sahibi yemek verecekmiş. Geldiler, davet ettiler hatta. Su bu ne? Eşiyle kızı. Benim de hiç öyle adetim değildir. Öyle gideyim. Ramazan böyle iftarlarında, sofralarında yani dışarıda böyle yemek yemek. Utanırım böyle, çekinirim. Ama gitmezsek de ayıp olur. Gitmezse ayıp olmaz. Bakalım ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ana, Anne, gitmezse ayıp olmaz ki diyor ben. ayıp olur anne. Of. Artık yarın Kadir Gecesi. Hı. Buradan da hepinizin şimdiden Kadir Gecesi mübarek olsun. Marat olsun. Dualarınızda bizi de unutmayın can dostlar. Dualarınızdan eksik etmeyin. Ben burada yani burada derken Anne bu ne yap? namazlarım olsun, okuduğum Kur'anlar, Yasinler olsun. Bu ne? Dua ederken beni Bu ne izleyen, yap? bu ne?
Ha, Beni tuşu. izleyen, beni takip eden bütün ablalarıma, bacılarıma diye Tuştu. dua ediyorum. Siz de beni dualarınızda eksik etmeyin. İnşallah. Bundan 3 sene önce de böyle bir Kadir gecesiydi. Bebek için Maşallah çok oldu. uğraşmıştık. Olmuyor diye. Can dostlar. Böyle Kadir gecesiydi. Hiç unutmam. Kaan'la beraber namaz kılmıştık. O namazda da hem o hem ben çok ağlamıştık. Önde o, arkasında biraz ben. Çok ağlamıştık. Anne. Ondan Anne 2 bak. hafta Ben sonra nasıl da yamaz kırdım bak. Düştü yere. yok 2 Yamaz hafta değil. kırdım. Anne Heh, bak. Nasıl kırdı? Düştü ya. Yamaz Evet. kırdı seni. evet. Bak sana. Ondan 3-5 gün sonra da can dostlar hamile olduğumu öğrendim. O nerede tatlı? Yani Rabbimin bak lütfen. mucizeleri. Anne nerede? Evet anne. Anne versene. Baksana ya. Anlıyorum. Anne de nasıl olmuş bu? Rabbimin mucizeleri çok büyük. Ne söylüyorsun? Kurban olduğumda Allah'ım o mucizelerden esirgemesin inşallah. Bize bir tane daha bir güzel böyle bir mucize yaşatsın kurban olduğumda Allah'ım. Sağlıklı, hayırlı. İsteyen herkese bana da sağlıklı, hayırlı bir kız evladı nasip etsin inşallah. Ha demiyorum tabii ki oğlum var. İlla tabii ki haşa şart değil kızım olsun. Ama oğlan evladını taptık. Rabbim inşallah kızı da tattırır diye hep dua ediyoruz. Siz de dualarınızda bizi unutmayın can dostlar. Versene öyle. He? Versene. Geleyim. Hı hı. Dur şunu yapalım. Ben Ne yap? geleyim yanına. Tutuyor. He? Tutuyor. Versene sana ya. Ben yerim. Okey. Sen ye. Afiyet olsun oğlum. Tip olsun da. Şifa olsun. Çok şükür bugün biraz öksürüğüm. Gündüzleri olmuyor zaten. Nadir oluyor. Şu asmasana. Ama geceleri çok öksürüyor. Hiç yatamıyorum can dostlar geceleri. Kapat anne. Bu öksürükçe anamdan bana miras kaldı herhalde diyorum. Çünkü annem de çok öksürüyor. Ama benim bu bundan seneler önce yani yeni evlendiğimde hiç bilmiyordum tabii ki ne karışacağı, ne olacağı. O zamanlar daha gençtik. Böyle aklımız yetmiyordu. Klorak, Domestos yani. Ondan sonra kireç sökücü, cif, aklınıza ne gelirse yüzey temizlik malzemesi olarak hepsini karıştırdım. Banyoyu yıkadım can dostlar. O banyoda zaten beni çok kötü yaptı. Böyle gözlerimden, şuramdan şöyle böyle bir yanma bir şey oldu. Yeni evliyim daha. Böyle Ama çeli yapacağım. 15 günlük bir şey. Ondan sonra hemen Kaan'ı aradım. Kaan işteydi. Kaan'ı aradım. Kaan geldi hemen beni götürdü. Meğersem o ilaçlar benim şuramı Annem. nefes aldığım boruyu Annem. yakmış. Yani zedelemiş. Annem. Annem. Bu ne? Zeytin annem. Ay bu. Ondan beri de şimdi ufacık böyle bir Anne. deterjan olsun, yoğun parfüm kokularına bile gelemiyorum. Annem. Annem. Bu ne?
Anne bu ne? Bir şey değil anam. Bu ne? Bu ne? Anne Anne. bu ne? Zeytin anne. Ha, resimdeki mi? Hı hı. Üzüm, kiraz. Bu? Üzüm. Bu? Bu ne? Aa, Üzüm, kiraz. kiraz. Hı hı. Çilek. Evet. Yani bu üstülüğüm de geçen de banyoyu yıkadım. Ne? Anne. Anne. Kireç sökücüsüyle o yüzden böyle oldum diye düşünüyorum. Ne? Evet. Ben tozu bitirdim. Havam var can dostlar. Ben hava kullanıyorum zaten. Bir de Ama Anne. Anne. Bir de yalan çok var. bir ablam vardı. Ona vermiştim. Bir daha da geri getirmedi. Şimdi gidip tekrardan onu yazdırmam lazım. Almam lazım yani. O da artık bayramdan önce yaptıramam. Yazdıramam yani. Ne? Anne neymiş o? Anne neymiş? Evet. Neymiş o? Anne neymiş? Ne neymiş? Bu. Neymiş o? Anne neymiş o? Bu şu. İlaç. Nasıl o? Ne yaptın? Nasıl o? Anne. Evet. Ha. Sen bunu biliyorsun. Hı hı. Ha, sen ne yaptın? Ne anladın acaba? Bak. Ne? Darat. Anne darat. Anne darat. Hı hı. Darat. Anne ne aradın? Anne ne aramışsın? Dayak. Hı hı. Ha. Dayak aldım. Anne. Ben de. Bu ne? Ay, siyasi bu. Ay, siyasi. Bu ne? Bu ne o? Anne. Bu ne? Siyasi. Bu ne? Kiraz. Kiraz. Bunları makineye atacağım ama yağ olduğu için şöyle Ben bir de elimle içiyorum. geçirdim. Yürü gidelim. Sıçıyorum, içiyorum. Sıçıyorum. Araba bak. Hayat çok güzel oldu. He? Hangini? Yiyor mu daha? Yiyorum daha. Az kaldı. Bunlar da köye gidecek. Şöyle. Kavanozlar, şeyler. Evet, çok seviyorum. Şöyle. Köyü çok seviyorum. Köyü herkes çok seviyor. Öyle. Şöyle bak. Hı? Şöyle. Kim var? Sesi bak şöyle. O nedir? Ben de ne diyelim? Evet, ay çok güzel. Hı? Bak çok kızdı bize. Baban niye bize kızsın anne? Kısa, Neden? kısa ya. Bunlar da ekmek sardığı şeyler. Kayınvalidemin. Anneannemin. Şuraya şey tuzlar döküldü, döküverelim onları. Şimdi öyle yapamam. Hı? Böyle. Böyle yapalım ben.
Anne. Anne. Ben size diyeyim. Ben böyle yaparım. Hı. Böyle. Ben böyle yaparım. Tıpıda tutar. Tıpıda. Başka? Nasıl bir şey kalmadı. Bence de kalmadı. Aha. Ha, pipet kalmış. Başka yok. Hı hı. Hastadı. Hazırlayalım, kenarda kalsın da. Refik, hadi içeriden su şişelerini al gel. Dolduralım hadi. Tamam, hadi canım oğlum. Şu hırıltı bir çıksa, o zaman rahatlayacağım. Getir akıllı oğlum benim. Paşam benim. Ver. Oldu da. Bu öksürük herkeste yaygın bir şekilde. Şu anda. Getir annem, getir. Oraya değil, buraya koyacağız. Getir canım oğlum benim. Postacı, postacı. Ver. Serçe, postacı. Yaygın bir şekilde bu öksürük. Çünkü Kaan dedi dün havadan bir toz duman atmışlar. Yani yabancı ülkedeki insanlar herhalde bilmiyorum. Bu toz dumanı yani mikrop virüs yayılsın diye iş yerinde falan bile hatta bu konuşulmuş ya dostlar. Beni hep mutfakta görüyorsunuz ama yapacak bir şeyim yok. Şunlara da külarak sıktım. Hem beyazlıyorlar, parlıyorlar yani. Hem de kırıntı mı, kalıntı mı? Anne, Onlardan vardı üzerinde. anne o istiyor ben zaten. Tamam can dostlar. Eğer ekleyebilirsem buna daha güzel bir şeyler eklerim. Ekleyemezsem bu videomda bugünlük böyle olur. Çünkü Refik'ten video çekemiyorum. Ben Yemekte öyle istiyorum. Hı? Oyun. Yemekte ne yapacağım hiç bilmiyorum can dostlar. Yemek yaparken de o da size ayrı bir video olur. Çünkü bu videomu hemen çekip Anne öyle istiyor. böyle birleştirip, editleyip, düzenleyip hemen size atmam lazım. Bugün Perşembe. Anne öyle istiyor. Yarın Cuma. Hayırlı cumalarımız olsun. Hayırlı Kadir Anne. gecelerimiz olsun. Hepinizin Kadir gecesi mübarek olsun. Anne öyle istiyor. Tamam hadi. Anne öyle yok. Şöyle sen. Ekleyebilirsem dediğim gibi eklerim. Ekleyemezsem ekleyemem can dostlar. Şimdiden Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kilolar tıkadı yine. Hadi hoşça kalın de. Düzgün söyle. Hadi çal şarkını. Kaçmaz kaçmaz. İbrahim Tatlıses'in şarkısını söylüyor size can dostlar. Gitarı da elinde. Döner döner diye tutundu. Şuradan bir döner yaptırayım yesin. Şurada köşede hemen. Akşama da yemek dağıtacaklar. İftar yemeği verecek onlar. Rabbim kabul etsin inşallah. Bugün hava serin. Bir serin bir sıcak. Bak nerelerden yürüyorsun ya? Yoldan yürüsene. Gel bu yandan. Bu tarafa geç bak. Oradan sabunlu su geliyor. Gel bu yana. Gel anne. Gel bu yana geç. Gel pis o su. Gel bu yana gel. Ya niye laf dinlemiyorsun Refik? Islak orası kayarsın diyorum. Gel bu yandan gel. Hiç laf anlamıyor artık Refik. Destur de. Gel bak su damlıyor gel. Geç şu artık. Yukarıdan su damlıyor kafana gelir. Buraya gel. Sokağı yıkıyorlar. Yemek verilecek diye. Dur bakayım. Şuradan çekeyim. Gözüküyor mu? Bizim de burada hiçbir şey görünmüyor. Evet. Yoruldum artık. Hadi gel anne. Refik de yemeğini yaptırdık. Geldik. Orada yarısını yedi. Yarısını da artık evde yesin. Tamam. Hadi iyi bakalım can dostlar. Bunu hemen size birleştirip atayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tamam biz de gideriz baban gelsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.